Ciao a tutti ragazzi qui LegaGamers, io sono Tao E io sono GioTheSummoner Scusate questa partenza così veloce ma... Ci eravamo lasciati a sto petto e merda Sì sì, che non abbiamo capito chi è, ma chi è? Dark Armor? No, cosa? Non ho capito, gli ho dato un colpo ma non... non gli ho fatto niente Cioè comunque è una fusione tra un coleotter, come gli insetti già stanno, aspetta al mercato qui i tasti come si parava Vedete ragazzi, da portanto che uno non gioca Oh, attenzione, è limbo No, ritorna Vai con limbo e ti passa sotto, sopra E facciamo anche su... Ah, vedio È armato, eh? Odio, odio Ma non riesco a capire, se lo tocco, guarda, mi faccio male Ti fai male se lo tocchi No, ci vuole l'altra arma, eccola là Fai quella a distanza No, ci vuole la mia arma qua No! Premi tutto, vai! Se vuoi ti posso dare una mano con l'altra in i miei due bracci Eh, non lo so, ma vediamo, aspetta, fammi prendere questa perché... Come si? Madonna Scusate ragazzi perché non mi ricordo più i tasti, eh, da un po' che no Ah, lei non mi vuoi, io Eh, no Oh, attenzione, guarda che fa stile delfino Basta che non viene addosso No, non viene addosso Vai! Via super culo, tipo supposte No, così non gli fai niente, devi fare quella lenta Quella lenta Ok, scusa perché devo prendere ancora... Più lento, più lento Via, via Oddio, mi ho preso Da sopra e tieni premuto, fai quadrato e tieni premuto Ecco qua Ecco, vedi No, no E sta tornata, che fai quella... che sei pazzo Ecco, esatto Oh Eh, pulifica, pulifica Ok, ok Mi hai fatto male Oddio, oddio, arriva, oddio, è matto No, come mi viene addosso Dile delfino, arriva da sotto, secondo me Vai, a bocca aperta Ma... Che fa? Che strano comunque Vuoi dire che devo cambiare arma quando... Oddio, oddio Eh, no, che so, mi spaccate il culo, ragazzi Vado... Per fortuna che mi arriva da... No! No, arriva anche da te Che cazzo Cioè, da lontano Vado lontano, però Eh, oh, sta affatto... Super Più vicino, più vicino, però No, sono a mani nude, mortacci sua No, sei a mani nude Mi tocca fargliela qua No, non gli fai un cacchio Qua, super No, ma li mortacci È una morda tanto che stai a giù Che potevi fare una super Stai zitto perché mi viene a mare Mi viene a mare Premi qualsiasi... Bello! Porca la pazzara No, non sei pratico Non sei pratico che sopravvive così Cazzo Però te lo lascio perché prima me l'hai lasciato Bravo Ma devo premere molto più forte Cioè, premo tutto, no? Esatto Di premere quadrato X, R1 e L1 Quadrato X, L1 e R1 Però devi essere pure abbastanza L1 e R1 Cioè, devi avere i muscoli sulle dita No, ma ci provo Oh, ma vaffanculo però, cazzo Già la seconda non me l'ho riuscito a riprendere Assurdo, Dio caro Assurdo! E io tipo la settima Sì, tu sei andato avanti come un drago No, ma le altre volte mi capitava di farlo più volte Allora Ma mi vado a prendere Mazza che brutto Scusate ragazzi Sono un po' ultimo E quindi... Aspetta Ma me lo vado a prendere questo Dici? Guarda che fastile delfino Sì Ma mi allontano Vai Ah, l'ho fermato Guarda, mi faccio male Vedi? Allora, come cazzo devo fare, scusami Allora, prova l'antarmo Ah, porca la miseria Ah, caricato Prova l'arco Aspetta, aspetta, caricato No, sì No, prova l'arco Aspetta, tu se lo prendi Aspetta, te tu No, no No, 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 ti prego Ah Attento Ti fai male Tutto male, no No, no, ti fai male te Salta Che cazzo Prendi l'arco Che non hai provato con l'arco Questo qua, vero? Sì No No, cazzo Vabbè, prova con questo No, mi sa che ti faccio male Basta, cioè Devo cercare di colpirlo Ok, ti fai male Prova l'arco Ma gli vado dietro No, no Un cazzo Mi ha preso proprio di brutto Anzi Porco Giuda Vaffanculo Vaffanculo Prendi l'arco Eh, ma lo prendo Eh, va A me, io te lascio vive Madonna Che culo È l'arco E' quello blu Madonna mia Ma l'arco Mi farà la stessa roba No, vai, prova Scusa E se devi cambiare Devo solo aspettare La super E basta Con sto cazzo Di gioco di merda Vai, picchialo Prova Sì, vabbè Prova Perché da dietro Lo vedi che gli fai male Che c'ho ragione Ah, dici che è l'arco Vedi? Oddio, oddio No, mi fa male Adesso ti ha fatto male Che ti ha portato la cosa Guarda, manco Anche tempo De chiedo l'occhietto O vedi che è l'arco Mi sa che devi cambiare Ma gli mortacci Sì, c'è ragione pure tu Ecco, super, super Aspetta, aspetta Nulla fa adesso Fallo Stile delfino Forza che non mi viene addosso E se lo piglio al volo Ti dici No, no, no Ecco Se vuoi adesso io puoi fare la super Tagli due colpe Che fai la super Ok Oh, vedi così che lo sente tutto Vai Proprio dietro le chiappe On your ass Così si dice Mamma mia È andata Ok Oh, lo vedi Eh, però sta all'occhiello Te l'ho detto Quando io dico sta all'occhiello Eh, c'hai ragione Tavo imparato Ora però mi serviva l'altra arma Però era tu Che ne sai Guarda, con questo gli fa male C'è da lontano Ora potevo andare easy, capito? Ma che ti spara Basta non faccio un tot Vabbè, prendete però No, pensavo che stavo dietro Invece se mi sono davanti Eh Dai, dammi un'altra arma Voglio quella da lontano È impossibile da vicino No, lo devi venire con questa Vai Ecco, ecco Cosa fa? Eh, il corpo di coda Vai Oh, vedi Vai, vinalo Vai, guarda Se sta a sfogliare Lo vedi Oddio, oddio Scappa a te, prego Ok Ora mi viene addosso No, cosa fa? Non mi ricordo Eh, fa tipo I raggi Eh, il raggio Quello gigantesco, come sai O cambia O cambia colore Ma che portino Non lo so Che devo fa Oddio Lo devi semplicemente saltare O gli stai dietro No, no, saltalo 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 Ho saltato Mi è più col doppio salto Spremi Eh, Dio, rena No No, ma vaffanculo Cazzo Mi sono sconcentrato Non è possibile Tocca a Tao Va bene C'è anche l'ambulanza Ragazzi Perché ho fatto proprio una figura De merda Eh Va bene Ho capito Qua ci vuole Qua ci vuole Tao Ci vuole un pezzo Ragazzi 3 Il numero perfetto Come 3 Sono i buchi Del sedere Ma che cazzo Stai qui Non lo sapete Che sono No, che è Elio sarà No, deciccio bombo Cannoniere Erano 3 Non ho parole Madonna Sto mostro De merda Guarda Se non Non lo spacchi Tu Spaccami il gioco Che è mio No Ok Vai Ma non credo Sia l'ultimo boss Gio Ritirati Non sei capace La terza vita è mia Comunque Ma ne fai due Tu lo dico Proprio sciallo Guarda Tanto prendo l'arco Poi questo sta fastile delfino Evito Evito Bene Po tanto rimbalzi Non rimbalzi Bastardo Allora è vero Pensavo fosse stato un caso Ma poi hai visto io come evito le Le godate Vabbè molto Stai in memoria E' vero allora Bisogna cambiare arma Non ascolta Tao E' anche ieri Chissà come si può Come si fa capire Quindi quando questa non ha più effetto Cambi arma O la cambi già durante Il gioco Non lo so Non mi chiede cose Poi gli vado dietro la schiena io Et voilà Et voilà Hai visto? Ho visto dei petali Pensavo fosse la super Ma invece sono quelli bianchi Hai preso botte inutilmente Gio Fattelo dire Ma che è che guardando Come para pure Attenzione tutta una combo E lo vedi Ecco Ora fa vedere l'occhietto E' tanto purifico E' stato sbagliato A purificare ma adesso Perché? Perché mo mi fai ragion fame Ma ci metto un po' però Allora secondo te Cazzo lo evito io Non lo so Io meno Così saltando Come ti avevo detto Vabbè non ho fatto Ora farei quello Il doppio Mi sa che l'arco non gli fa più Un cavolo Ah no? Ah ok Ha cambiato Quindi quando fa vedere l'occhio Vado a cambiare arma A me sa Poi c'è quando fa vedere quella sfera Infatti vedi Vai cambiala Boh dici Gli aspetti Hai detto che non gli fa niente Non lo so Ah ok Non sei sicuro Non so sicurissimo Intanto io Hai anche la tua Sì infatti vedi Avevo detto Vabbè io provo questa a distanza Ne è vero Secondo me però era quella a distanza Ne so Provi No invece è questa Ragazzi quando si dice Vedi e ti pari Eh sì Una figata Che cosa? Doppio raggio Ma vattela Oh ti arrivi Ma che sei male Che mi fai I pallettoni Ah bello Devo devo continuare Spero non sia l'ultimo Perché è troppo piccolo Per essere l'ultimo L'ultimo deve essere tipo Eh giù lo vuole grosso Lo deve essere il demonio Capito Vedi È easy Eh sì vedo che è easy Adesso Aspetta che fa Aspetta che fa qualcosa Che sto giocare io Sto giocare Lo vede che è easy No dico Lo vedo che per te È easy Ok Ah bene Per me Vediamo quando si trasforma Non sai cosa fa Che poi sei arrivata Sette vite Prima tu io Manco due Per quanto Nono che c'ho Che c'ho La super Che lo sto Prende tutto Ma io sai che ti dico Io la faccio subito Mamma mia Beh te la fai Cambia Cambia Peccato non si vede Dietro l'altro ragazzo Boh Mamma mia Tutto lo deve prendere Tutto così Boh Giù sono stato io Mamma mia Ecco ecco Cambiarlo Perché? Non hai visto Cambiarlo Dici? Sì E non mi ha andato manco Le cose Dici che devo cambiare Ah Adesso fa raggio Lo evito Sì Non c'ha senso Fa raggio Guarda che roba Guarda Lega Gamers Tutorial Si evita raggio Come Come Tao Evita raggio Giù lo prende No Arrivano alle sfere Tutti i pilli Quella E intanto Musa Così Sì Intanto Te lo pilli Eccola vai Che dici questa Mamma mia Guarda Evita Come fa Aspetta che è ancora La Eh no Eh no Perfetto Vai Lo fai proprio Anche ora Anche ora Lo fermi Vai vai Picchia picchia Spara Mamma mia E' un po' vicino Con quest'arma E' facilissimo E' pure Perché mai detto E' facilissimo Fagli chiudere le palpe pure a te E' un po' vicino Però mi serve Dalla codata Ah La devo per forza Sartare con questo Complimenti Si risparese In alto Per un po' Ah C'ha ragione Tatti capisco Ah Molte le palle Così Ok Con quest'arma Sono a sega Io Hai stasera Te l'ho detto Sono Sono a sega Con quest'arma Non è nessun problema Non si muove Non si muove Ma è purificati Mamma mia Bravo Ma che siamo matti Esatto Grande A me Questo qua è il video più facile Si coraggio Con questa Sventolata Non la sventolata Eh No Ah Spagolata Mamma mia Ma spara Spara Ah Dicci Cacchi All'arma All'umoraggio Vai su Per pure Ma da lontano Sì Eh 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 sì Mamma mia Voglio aprire tutti Tutto Ma che è cambiato qualcosa No No non ancora Ora si Ah De nuovo Ora non so se il ciclo continua E devi riprendere La prima che Guarda che ti ho spaccato il pezzo di sopra Che cacchio No c'è il tipo che avevamo usato Mi pare No? Che sta succedendo Giù? Finchia La nebulosa dandrome Da Devo premere Era così? Che alla fine così? L'arma di Dio Vai vai Dagli Dagli Ah Forse ora Questa è l'arma che devo usare No No Un altro Attenzione che rotola Saltando però un colpo dall'altro No Niente ok Scappa pure Scappa Grazie Scappo sempre No pensavo che sai Uno dopo non usa tutte le armi Dice Cacchio non riesco a colpirlo Cosa sarà mai Ho fatto qualcosa E poi Sono andato col colpo potenziato Eh? Che tappo No mi sa che non ho fatto niente io Mi sa che bisognava aspettare Ti lancia l'arma Ah si dai Tanto sono sempre solide 3 Ma tu sta l'altro Cioè noi dove siamo? Eh noi Boh Non lo so Eh noi la fa più Corella E' malata La purifica Lei vediamo Gli la fa Minocchi Minocchi Devi farla pulita da donna Ecco Questo è da quando stai sul bagno Guardalo Ma in testa ti pina Bam Bam No Battier 5 Dai Sezione Tipo mago Mamma mia Lo voglio puro Più lento E' tranquillo E' mo Figo però Boh Non lo so Spara spara No Non posso Non posso far niente Però c'ho l'arma Eh la super C'ho la super Che si usa subito Cioè a manetta proprio Sparare un pochetto Cazzo è sbagliato l'arma Ma come ho sbagliato l'arma Io gli ando Alla super la prende Per fortuna Eh era tutto calcolato Io non è che ho sbagliato l'arma Quella me lancia Quello Eh In effetti Che cazzo C'è che dici Lo vedi Dov'è finire così Dov'è finire Questo era il tipo Che avevamo Sì Che ballava Quindi si è unito a quest'altro Insomma Due angeli Si soffusi Mi sa che non ci avevamo capito niente Prima ha detto Guarda il potere Dell'evoluzione O della fusione Addirittura Ma non era morto poi lui Eh lui Uh Gra Si è Eh no Che questa la sapevo Vabbè perché L'hai Liberato in modo Adesso evaporato Sono tre Quattro No tutti Ah ma quelli erano I sette angeli No No se quello è il mostro finale A me te lo giuro Mi fa poco schifo No eh Non era proprio Se adesso ci sono i titoli di goda Ma fa poco schifo No vabbè Cazzo era Madonna era Era più Cusare il pipistrello Sembrava un po' più imponente Lei era più figo Bravo Eh dovevamo fare una cosa Più alta Più grossa C'è cazzo Ti ricordi il coso Di fuoco Si Oh ma purifica Si è Ah questa diventa nostra moglie Allora Addirittura Possiamo purificare le donne Come un oggetto Vedi questo ci fa capire Che Evito come nel primo testamento La donna era inferiore Esatto Questo lo so Perché è presa da una cosa La nostra Eh si Poi hanno cambiato tutto Si Poi hanno presa la qualità Di diritti E cose Ma sono Si Poi Che faccia quell'oggetto Adesso Quindi cosa dice Che l'oggetto è una donna Diciamo in questo episodio Eeeh Ti dice Guarda Guarda Non lo so Però Cioè la curata sta a posto Sta meglio Ma vai capelli bianchi Che prima St'armatura del merda Mezza si mezza No che cazzo Non si capisce Manco quando ti hanno colpito Che sei rotto un pezzo No cioè Che cazzo vuol dire Guarda che roba Vabbè lasciamo sta Domande inutili Infatti la pelle più bianca Mi sa perché Prima era più scura Eh infatti La più negretta Ma lei Cioè non mi ricordo Se prima ci avessi E' fatto effetto Tipo Michael Jackson Non è schiarita Ciao Michael Un pensiero a te Un bacio Ciao E' stato un grande Un pochi d'artificio E comunque lui c'aveva La cosa Non si chiama Libera Famigliata Chi era Aspetta Madò Ma se siamo fumati qualcosa E' un po' per gioco No no E' Ah ok Grande E' un po' 3D così 3D 3D e 3D si Giusto Niente Nada Vabbè Sei coatto Ma se le cambia ste camice Secondo te Può essere la stessa Ma andrà pure bagno Non c'è pure entra il tribale dietro Nella camicia Non so se vissi Quindi è poco alla moda Guarda Inazio Si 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 ho visto E' alla moda Ah No aspetta il tipo Si tribale O muo Ah non è finito Eh no Adesso ci sto io Ti immagini Beh si si inizia un altro capitolo Possiamo anche salutarci Però perché Oh Un occhio Occhio Prezzemolo E tu Eeeh Pinocchio Beh un po' sei Pinocchio Chi ti ha detto Prima abbiamo fatto una scommessa Raccontala Dove detto Vediamo se hai coraggio Appena il crudatore è scelta L'angeli caduti Ah si Allora era quello Eh bene Quindi hanno risparmiato la situazione Bene Però vabbè dai Cantati lo stupendo Secondo te Noi rimaniamo nella terra No Intanto gli arcangeli Mi dovete dire quali sono Cioè Mi devi spiegare la funzione Mi dovete spiegare Ho detto che erano quattro Cioè Vaffanculo Mettili No Magari so scemo Io che non ho Captato qualcosa Cioè Al massimo due Mi ho visti Al massimo proprio E Che dire Mi sa che è andata Mi sa che Da questa Musichetta Dal trofeo Più che altro L'altro trofeo Che abbiamo letto Ultimo compito Esatto Ragazzi Cazzo È finita Allora intanto Sono contento Perché prima della mia partenza Verso il nord Siamo riusciti a farlo Sì Perché fare una cosa Un po' di devusione Verso l'ultimo È difficile Ragazzi È sempre Ma sempre fuori Con le fighe Ogni sera Non si riesce a trovare Tao Vuoi dare il tuo numero Se qualcuno vuole Anche i maschi Soprattutto Che lui è contento Se qualche maschietto vuole Su 9339 5 9 7 Non è vero Allora Vabbè Cosa ne pensi Diciamo Così Beh Che penso Penso che ecco A livello di gameplay Proprio No Non Non mi è piaciuto Perché sempre le stesse Le stesse mosse Insomma Quadrato Era ristretta Vabbè A parte il quadrato Comunque era ristretta Diciamo La situazione Combo Armi Esatto Se se potevano mischiare Le armi E non per forza Fare quella scelta No E magari Continuare le combo Cambiando al volo Diciamo Ah sì Forte Sarebbe stato Anche divertente Poi comunque Le armi davvero poche Le armi erano davvero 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 Eh sì Solo tre Quindi a livello di gameplay Proprio È ripetitivo Sì in effetti Molto ripetitivo Diciamo che questa è la pecca La più grande Penso Sì Però se leviamo Il fattore gameplay Sinceramente pure la storia Sarà che Purtroppo ragazzi Quando Soprattutto quando La storia è un po' Particolare Un po' complessa Diciamo Almeno per me Perché mi sono un po' Incasinato No no Giocarlo A scaglioni Come abbiamo fatto noi Perché ci troviamo Una volta Magari al mese E a fare 4, 5, 6 video E diventa anche Un po' difficile Stare dietro Sì Quello sì Però vabbè Probabilmente Non lo so Tu hai capito tutto Hai compreso tutto No no Ma infatti Quello che stavo a dire Era semplicemente Ok Il gameplay è quello Accantoniamo il gameplay E c'è stata la parte Comunque artistica Che comunque A livello artistico A livello Di questi colori Usati così Mi è piaciuto davvero tanto Cioè veramente Mi ha fatto rimanere In certi scenari Proprio a bocca aperta Proprio molto evocativi L'ho trovati Sì Il design Penso Se non ci sia Nulla da dire Poi si è vista anche La mano Dello studio Ghibli Secondo me Si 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 Però si raggiungeva Per La perfezione Se C'erano quelle piccole Accortezze No Tipo Pure morti 8 ore Tipo Così E' perché Magari Adesso Lo puoi Quello Magari Le sfere Che ne so Sto ipotizzando Sto premendo start Per vedere se Special tanks Forse abbiamo finito Si Però Non Magari Puoi Ricominciare Una nuova partita Con Magari Che già Puoi usare La super Wow Cioè Però Vabbè No E' inutile Esatto No In effetti Si La longevità Vabbè Di per sé Le 8 ore Del gioco Vabbè Vanno anche bene Insomma Poi sono intervallati Sei con Con quella sorta Di platform Pure Insomma Tutto sommato Si Ma infatti Quello Non è malvagio Non è malvagio Visivo Sì Un po' Gameplay Pure Cioè Un po' Tra virgolette Però Vabbè Cioè Morsa un po' Certe La monotonia Di andare in giro Per quei livelli Così Però sta di fatto Che si A livello proprio Tattico E quello Che è Però Vabbè Questa cosa Già la sapeva Io la sapevo Vabbè Te l'avevo detta Prima di iniziare Che era Era scarsa Era screditato Per quello Però ho visto Con altri occhi Musica Design Ciao Scusa per l'altra volta Ah Scusa per sto gioco Del No Scherzo Questa sarà sicuramente La mia ultima comunicazione Da qui Ebbè Ho detto qualcosa Non ho tradotto Oh Ma dai Ma se sono scordati Dei tradurre cose No Magari Avevano già tradurre Aspetta cos'è Cos'è Inizio Abbiamo lasciato Abbiamo lasciato Il gioco andare Senza spegnere O li vedo solo io In effetti No In effetti Ci sono Ah Questo è quello Subamco Ti ricordi Sì Visto da davanti Sembra un pisellone Una medusa Tentacolata Dai Dai Un pisello Tentacolato Dai Non lo so Sì Vabbè Ci sono sti cose Sono un po' fallici Ricordano Sti cose Che usi anche tu No Regolarmente Simboli pagani No Eh Sti cose Che usi Sti simboli Sti cose falli Che ogni tanto Sei pratico E usi anche tu Ogni tanto No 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 La voglio sentire Finisci Ti voglio dare soddisfazione Cosa No Sti cose Di quei vibratori Non so Non so le forme Che tu hai Pensavo più il move Magari No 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 Ma dobbiamo ora Puoi attivare Disattivare Degli indicatori Eeeh De cosa Eeeh Rigiochiamolo Bella Cosa Classifica Punti Eeeh Legend Eeeh Legenda Infezione E personaggi Ah ecco Gioco nuovo Galleria Fermati Musica Ah Ti fa cambiare Personaggio Eh Ti fa cambiare Quell'altro O la tipa Boh No Ma hai detto Personaggi Con più E' Personaggi Due Facciamo una piccola Capatina Ragazzi Andiamo a vedere Per curiosità Principiamo Ah Un immortacci Tu Sarai Vabbè Ha capito Che giocavi Ti racconto una storia E Angeli Angeli perché giocavo io Senti è la stessa cosa Se l'inizia Schippa Sembra ieri Non Che dice Eh sembra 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 il primo episodio Schippa Quindi qua Dici Gioco nuovo Vai Sì Sì tanto Tanto Ecco qua Te fa scegliere Extra Difficile Extra Extra Si sicuro mi fa scegliere Personaggio Vediamo Mica tanto No te fa scegliere Capitolo E poi se vai al capitolo Che abbiamo Fatto Ah Vecchia armatura Armatura B Normale Che tristezza Na merda Costumi Non person Perché personaggio I costumi Non è che cambi Il personaggio Aspetta però Da qui forse Me li da diversi No no Che te da diverso Ti fa Cominci a giocare Sempre gli stessi Eh sì Va bene ragazzi Non ho parole Per gli extra No va bene Cioè le parole Dillo che le parole Ci sarebbero Però sarebbero Parolacce E evitiamo Va bene ragazzi Fateci sapere in caso Cosa ne pensate pure voi È stato bello Grazie Tao Per avermi prestato il gioco Per esserti unito Al gameplay Dai C'è Ma tirato pacco Per fortuna Ci sei tu E Niente Il nostro ultimo gioco Mi sa Vabbè Casomai vedremo in futuro Come andrà a finire Anche se Se stai Comunque lontano Possiamo farlo online Dai O quando ci si trova Comunque verrai da me Io verrò da te Insomma Va bene Cose Cose de gaie De gaie De gaie Ok Va bene Grazie ragazzi Un abbraccio Lasciate un like Per pietà Di noi Per aver St'ultimo episodio Ho fatto pena Insomma Abbiamo perso diverse volte Col boss finale E salutiamo tutti Ciao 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 Oh Comunque Te manca Il buco in testa E poi se testa Dei minchia Lo sai Eh lo sai Lo sai Lo sai Non la fa ridere Lo sai No questa ho detto E te basta Non la devi mettere Non la devi mettere Ma non la fa ridere E te dico